Tu bantukin Chinlong Media kartlang in ramdawtu kan mipi hna he dothlennak kong ah dothlennak thazaang kan cak khawhnak caah cu thazaang he ral kan tei khawhnak caah kan ram kan sersiam khawhnak caah tiin atu ah ton biaruahnak na kan tuahpiak ṭhan i tampi ka lawm. Hmasa bik ah ram le miphun caah nunnak a pekmi kan ralkap hna, kan mipi hna, a sang bik upatnak ka pek hna. Tu ralram ah hmunthum hmunli hrawng ah ral a do cuahmahmi kan ralkap hna zong upatnak ka pek hna i teinak thantar he an rak kir khawhnak caah le ṭhawng ngai in ral an doh khawhnak caah thlacamnak he siseh, thazaang peknak he siseh, nan chaw le va in siseh, tha rak pek cio u law, tha nan rak pek ciami nan chaw le va a lak in siter lo dingin hika hin zingzan in khua kan ruat i rian kan ṭuan cuahmah ko ti kha a hmasa bik ah chim kan duh hna. Chinlung media he zong hi kan i tong lonak hi a sau ngai cang i a zei ruang ah a si ti keimah lei in ral a domi kan si i Thil tuah kan i timh tikah hin hawl le ka zong siseh, chim le rel zong hi siseh, kan i fimkhur ngai khi hau. A zei ruangah media kip le zei kip hi kan chim lo ti tikah kan thei ding cu. Rian hi a tang ah fak taktak in kan i timmi pawl timmi hna kan ngei tikah khin kan rian man lo he Chimphuang ṭha le ṭha lo he a um ve caah Chinlong media zong siseh, media kip zong siseh, tu hrawng ah spokesperson ka si ko nain ka ra lang kho lonak kha si ee timi kha zangfah kan nawl hna le rak kan theipiak thiam u ti kha chim kan duh hna. Si. CNF CNA siseh, hika lei in a kan nih local lei in hriamtlai pawl zong siseh. Nihin tiang ah ral hi kan doh cuahmah ko. Atu kan ram chung, kan ram leng i hmunthum hmunli ah ral hi kan doh cuahmah deuh si. Hi laklai ah caan saupi CNF CNA aa thawkka in nihin tiangin rian a ra ṭuanmi Colonel kan Pu Biak Ling nih mual a kan liamtak lio si le kan ngaichia. Amah hi vawlei zawtnak damlonak he caan saupi sizung ah a um i a nunnak kan chang kho ti lo. Pathian nih a rem a ti a nunnak a lak. Amah zong kha a thlarau vancung ah ṭha tein aa din lai le a rianṭuanpi hawi hmai a kal ciami he zong nuam tein an i hmuh cang lai timi hi kanmah le kanmah kan hna kan i ngamter i tu hrawng cu cu boruak zong nih a kan nenh. Kha zong kha sikong silei nih tiding a si lomi kha an ra chuak zong kha nan hmuh lai. Anmah le anmah an i thah ti bantuk pawl zong kha nan hmuh lai. Kha zong kha zeihmanh a simi si lo. Amah a thi ruangah a dang hriamtlai bu pawl ngaichiatpinak ca kan kuat mi pawl cung zong tampi kan i lawm. Tu zong hi ralram ah khat ah ral kan do teinak kan hmuh i sinain kan naupa pakhat nunnak a liam sual le tu ah ruak zong an rapi lio si lam ah a um lio si. Hi cucu zong cu ralram ah ummi pawl kan nau kan fale pawl an raltuknak a ṭha teinak kan hmuh thluahmah ko ti kha hmasa bik i chim kan duh hna. Hika lei hi kan um sawsawh hrimhrim lo. Kan chim cang bantukin 2025 hi cu ṭha tein kan i sersiam ṭhan a hau. Kan ti bantukin atu ah kan ralkap zong kan i sersiam cuahmah lio si. A phunphun in ral lei thiamnak zong siseh, thinlung ṭhawnnak zong siseh, cutin atu hi kan kal cuahmah lio si. Chan cu 2025 hi cu a biapi taktakmi kum. A chan cu hitin kan timi cu a zei ruangah ti ahcun a ruang khi a um. Kan ralpa hi atu ah kum fatin tein vawleicung pi acozah ka si ko, Kawlram uktu ka si ko ti nainganyi ah a ṭhutdan a fek khawhnak caah tiin election hna ka tuah lai a ti pengmi cu a tuah khawhnak caah cun sakhan a sung cangmi, a mipi a sung cangmi hmunhma vialte kha ka khur ṭhan dih lai i cuticun election kha December hrawng ah khin ka tuah lai a timi hi a ngol hlei lo. Cucu aa tim peng. Cucaah nizan kha ni 25, ni 26, ni 27 ah peaceful ram ti kha si lo. Naypyidaw ah a tuah. Amah le ramchung i 2009 constitution tang i nainganye party kha pom i hmapung a tingmi pawl he khan biaruahnak ramchung i a tangmi politician pawl he ti khi an tuah. Cu an tuahmi khi kan zoh tikah kei ka hmuh ning ahcun Min Aung Hlaing nih a chim kha election ṭha tein ka tuah khawhnak caah peace ငြိမ်းချမ်းရေးဆွေးနွေးပွဲ hi ka tuah lai. Cu a tuahmi vialte cu 2008 i NCA kha kanmah nih kan kaltak cangmi kha a phochuak ṭhan i cucu ka kal lai timi cu si. Cu a tuah khawhnak caah cun atu ah kan ram ah a sung cangmi camp pawl le ram vialte kha Mimi sumu hmuh timi ka tuah ṭhan lai a timi si. Atu cu cucu a vung tuah cuahmahmi a si. Kalay lei in ralhrang tampi an rak kai. Hi thlanglei Pakhuku lei zong khan an rak kai. Cutin cun atu ha ralram ah kan um cuahmah lio khi si i khi Kalay Kabaw lei tiang zong khi cutin cun tu aa tim tuah thluahmah mi cu si. Taktak ti ahcun atu ah Tamu hrawng zong khi minung thongkhat hrawng a ralkap kha aa chiah le cu vialte cu kan nih ṭhingṭhan khawh i veng khawh i an khenh pawl kha lak ṭhan khi a hau chinchin. Cucaah atu ah Min Aung Hlaing nih cun atu ah peace talk a tuahmi zong hi kan zoh tikah a lung khi aa ṭhum hlei rih lo. Russia hna nizan zong kha Belarus hna kha a kal an ti. Aa ṭhum hlei rih lo. Kannih cu teh ti tikah a zeitik hmanh ah kan i tlaih cangmi hitin siseh kan ram le kan mipi caah kan i timi kha kan lungthin a ṭhawng chinchin tu a hau. Cutin ka ti ruang ah an thazaang hi a minung hi amah nih cun Pyithusit a ti, minung a tlaih. Pyusawṭhi a ti, tampi cu an rak ko. Nain ral kong ah a ṭuih cung experience khi a ngei ve lo in kan hmuh. Kan hmuh i ralram cu tluk an ti zong ah mipi taipuai ah khi cun zei khi an si lem lo ti khi hmuh khawh a si. Cucaah ṭih ding khi a um hrimhrim lo ti khi kannih cu kan i ruah. Kan lak ciami, kan ngei cangmi, kan sumu cangmi ram, kan ram kha kan veng khawhnak caah cun ral hi doh a hau rih ko. Ral cu ka hmunhma a rak phanh hnu ah kah te lai ti cu a ngah lo. A ngah lo. Kanmah tu nih va kal hnawh va kah khi si. Cu lawng ah khan kan ram kha kan phanter lai lo. Aw, cu bantuk in ral dohnak hi khua hi kan ruat i kan lung a zor hlei lo. Atu ah nan chim cangmi thangchiat chim le i soisel timi khi a zei khi rel ding khi si lo. Rian kan ṭuan deuhdeuh, soisel le chim le rel khi a tam deuhdeuh. Kan ṭuan deuhdeuh. An chimmi pawl tu kha zeidah si hihi a dikmi si maw, a dik lomi maw si ti khi kan mipi nih nan theih cia a hau. Nan theih ngai a hau. Kum li chung nuai u taw hlan i ah kan pil cang i kan mipi he kan pil ti i mipi ti tikah ramchung ramleng kan mipi kan i fiang cang. A ho si dah zei minung dah si? Amah hi a peng a tlang pakhat caah lawng a ruat. A peng a tlang in a miuta a sing tiang hi a ruatnak hi a fak maw? Nihin ah kan rian hi zeidah a si? A miuta a sing in Chin timi in a miuta tayat timi tang i zeitin a ral kan do lai timi khua a ruatmi tampi nan um bantukin mah le pengtlang le khua caah lawng tein khua a ruatmi kan um veve. Kha a si ahcun teh atu ah hin cheukhat nih ah mah CDF nih ka bawm lai, CNA ka bawm lai ti te hna khi tampi thinlung chungah khin a ummi zong khi nan um lai. A poi hrimhrim lo. Asinain Laiholh cu ka theih khawh cutluk ka thei lo i khua kan ruat tikah hin a dikah ta mi ah zeidah a si ti khi kan thleidan thiam khi a hau. Kannih nih cun CNF CNA nih cun atu ah pengtlang pakhat caah dothlennak a tuahmi kan si lo. Chinram, Chinland, Chin miphun caah ti i thiam a tlai i a kalmi kan si tikah CNF CNA hi thawn lawlaw khi kan hau ko. A dang pawl khi CDF hna hi um hna hlah seh ti kan tinak kha si bak lo. Kan ṭhawn lai i annih pawl he zeitin ah rian kan ṭuan ṭi lai ti khi kan tuah. Kan ruat lio ah bu khat le bu khat i elnak i siknak vei pawl a chuak tawnmi hi kan ngaichiat. ကျွန်တော်တို့လုပ်ရမယ့်အဓိကအလုပ်ကပါလေ Cu cu le tamiah hihi a si. Kanmah le kanmah kan i el kan i sinak ah kan ral hi kan tei kho lo sual ahcun ti khua kan ruat. Cucaah thazaang kan i sersiam a hau ko. Thazaang sersiam timi zong hi ral doh lo cu thazaang aa sersiam thim lo. Ral doh pah i thazaang hi sersiam cu si. Cucu kan mipi vialte nihin ah kan ram ah ral do lo in kan um maw nihin tiang ah kum li chung atu tiang ah nizan tiang ah ral hi kan do cuahmah ko. Cu ti nih cun thazaang thar khi a chuahpi thluahmah ve. Ralkap training dongcat lo kan tuah khawh rih. Hi vialte hi ramdawtu kan mipi hna nan thawhvo ruangah nan i pekchan ruangah a si. Hi tluk hi kan rau cang i kan zuam ti lo ti kha cu um hram hlah seh. Kan duhmi goal kan phan kho rih lo. Kan i timmi kan phak kho rih lo. Asinain a dot a dot tein teinak hi cu kan hmuh thluahmah. Cu teinak kan hmuh rawlrawl i cu chungah kan mipi caah hin mipi ram chungah thazaang a ṭhawn khawhnak caah zei hi dah kan tuahpiak ve lai timi hi atu ah kan mipi he kan ruat cikcek i kan ṭuan cuahmah lio tu si. Kan mipi cu ral hi dih cang seh an duh. Kanmah zong nih kan duh ve. Asinain kha ralpa kha a dir lo. A cawlcang ve peng ko. A cawlcang ve a hau. Amah nih aa timmi cu Kawlram politic ah ralkap aa tel lo cu a nga bak lo ti za ah za a pom i nihin tiang a kal lengmang mi si tikah kan ral cu amah zong thazaang aa ser ve ko lai. Asinain ral kan ti tikah kan thazaang hi kan i zo i amah hi dah thazaang zeidah a si? Amah hi zei strategy dah a kan hman hnawh atu hrawng hi? Zeitin dah aa timh timi khi hmuh cia lo i thil hi kan tuah sawsawh ahcun kan tuah sual ahcun khakha a poi tawnnak kha a si. Cucaah ralring tein atu ah rianṭuan a hau, ral kan do a hau timi hi kan mipi nih rak kan theihpi u law ti kha kan duh. Kan ram kan duhmi kan tling khawhnak caah policy aim and object ṭha tein kan thlak i cucu kan kalpi tikah dothlennak lamthluan kan kalpi tikah harsatnak tampi a um ko lai. Hi nakin a har deuhmi zong kan tong kho. Cu kan ton khawh lonak ding caah cun zei lam hi dah a dik bik i kan kal lai timi hi ruat cikcek in ṭhawng ngai in khan kan kal a hau. Atu hrawng ah a larmi cu zei si? American le Israel le Iraq i kah kong kha si ko. I kahnak kong kha si ko. Kha American nih zeitin dah ti? Iran hi zei bantuk dah si? Amah American le Israel lawng kha si lo. Vawleicung pi a chinchau khomi nuclear a tuah hihi tuah hlah. Vawleicung pi nih nuclear sawhchiah an ti lio a tuah thluahmah ti caah hihi cu vawleicung pi ningching he aa pehtlai cang. Vawleicung pi security hihi a chinchau cangmi a si atu a kah ko. Khakha zei ruangah a meithal a testnak si lo, a veihnak kha si lo. Hi tin ka ti lo ahcun vawleicung pi hi a him ti lai lo timi a theih caah a kahmi kha si. Khakha ṭha tein ka teng khang sang kan i lak ngai a hau. Kan i lak ngai hau. Kannih zong atu ah aho hi dah kan ral bik a si? Sikong si hi si ko. Kan dihlak in kan bung rian tu. Kawlrampi naingan i aya si i aya kan chinchau pengmi hi ralhrang pawl hi an si kum 70 chung. Cucaah adika ka ti lengmang mi adika yantu kan rian hi si. Sikkongsi pawl hi doh ding hi si. Mah le mah i doh cang dong si. Hi kan ti hnu ah sikkongsi kan cheuchia khawh hnu ahcun kanmah lawng cu a chungah Lai paih te hna kan i paih lai cu kan i si ko lai. Atu cu a cang phah ti lo. Pakhat le pakhat i entainak le thangchiah i chimnak le i vei hi ngawl cio khi a hau. Ka chim cang bantukin kan thinlung kan i thei cikcek dih cang. Aho hi dah hi dothlennak ah hin kannih kan lungci cheh, uti cheh kan i timhnak ah a lung hi a hnget. Kum li chung cu lunghnget cang lawng si cang. A si ahcun cu kan tei khawhnak caah cun zeidah a herh kan ti tikah kan ti ṭheo i kannih cu pi tu hlan i mipi dothlen miphun min hrim kan i tlai a tuahmi kan si tikah kan mipi hi a biapi nan si ko ka ti peng i a biapi hi nan si. Mipi chaw le va hi a lak siter loin man ngei tein zeitindah kan hman lai? Hihi ral hi kan teinak lai. Cu cu kan ruah. Midang bantukin sipuai a thiammi lawng kan si lo. Hepia le Muji Siwa he ral a do i dothlennak a tuahmi zong kan si hrimhrim lo. Pathian nih a theih. Ka Pathian nih a kan theih. Chaw le va cu kan duh. Asinain mipi chawva, mipi nih thawhmi a thianghlimmi chawva hi si. Cu he cu teinak ral kan doh lai. Teinak zong Pathian nih a kan hmuh, a kan pek hrimhrim lai. Duhsah duhsah in a kan pek thluahmah ko ti hi kan thinlung ah um seh law. Cutin cun atu ah kan mipi vialte kan thinlung ṭhawng ko seh. Hi ka le zong kan thinlung a ṭhawng thluahmah, thazaang kan sersiam thluahmah ko. CNF CNA a cak ngai in kan kal lai i cutin cun atu ah kan ral hi kan tei lai. Khakha kan thinlung ah um dih sehlaw atu hrawng ah chaw le va ah kan tla ngai kan kai ngai ti kha um hlah seh. Nangmah tein i sungthlep law ah hihi cu kan ram caah tu thla chung hi zeizat ah kan ti ni kum ah zeizat ah ka ti khawh hi ka le zong zeidah an tuah timi zong kha fiang tein biaruahnak zong kha rak kan ngei u law cutin cun kalṭi usih timi hi tlawmpal te kan mipi he tuan biaruahnak ah ca le chim kan duh hna tampi ka lawm. A phit hmaan taktak thei lung thei ṭung loin online i aumi le a phunphun i ca ṭialmi ruangah hin tampi kan ralkap caah khin thachiatnak kha chuak kho ve. Kha zawn te kha zeitluk in dah nan rianṭuannak le nan cawlcanghnak kha mipi lei nih kha bantuk khan rak phan tete a ummi kong ah khan zeitindah nangmah le van ṭungpian dingmi chim duhmi na nei maw timi te kha minute pahnih thum tein ka van in hal ta ka se herh caah khan. A si, ka lawm. Cawlcanghnak tiin mipi nih cun nan cawlcanghnak a um lo ee, kha kan hmuh hlei kan hmuh peng lo ee an ti tawn. Atu ah kan cawlcanghnak vialte hi Facebook le media te hna chim ding hi tampi a um ko. Follower hna tam seh ti zong tuahnak zong hi kan theih tuk ve ko. Kha kha nih khan mipi caah cu kan theih ee ti khin an lung kha thawhternak zong khi kan thei ve ko, kan thei lo a si lo. Asinain hi pawl hi kanmah a kan tlaihtu pawl nih a letteling an lak i an va tuah ṭhan. Si. Khakha mipi nih a si ahcun an cuti maw an si hoi ko an i ti hoi lengmang. Cucaah kan thinlung hi i zum ahcun za ah za i zum lawlaw Si. Het cang seh kum li chung kan i fiang ka ti rianṭuan kan duh kan chim cang hna kha support person ka ti. Tu hrawng zong media zong ka lang lem lai lo. Kawl media zong tampi a kan har ning kan leh hna lo. Rian ṭuan rian taktak ṭuan duh cang ah zong a her cang te a her cang ti lawng khin kan leh tawn. Social media in khan zei vialte phochuak timi pawl cheukhat kanmah a kan duh lo tu nih cun kha bak kha minung kha an i chiah. Phaisa cutin ra tuah cang cutin ra tuah cang a kan ngiarmi pawl hi an um cu. Nizan ah kan i chuak ngai. Kawlram kan i chuakmi Bawi Zingyaw timi kha a bia zong kan lak ngai. Follower zong khi tampi a ngei. Ralhrang nih Taingi an lak cang i tiding an phan cang ti YouTube ah khin a chim ko. Kha zong kha nan hmuh ko lai. A si lo bak mi Si. ka ti Lai holh ka chim cu nai sai cu a Si. ko cu ta. Khat in khan kan cawlcang mi si le atu ah hin phungli ah ral donak ralram ah kan um cu. Cucaah ka ti ni CNF CNA kum li chungah ral ah thlakhat tal aa din bal maw? Aa din bal lo. Pakhat te a um cu. Thazaang hi kan milu a tlawm deuh caah ral kan doh tikah khan a lung a zingpi in khin kan tuah khawh lo. Cucaah kanmah he atu CDF pawl he minung kha kha nang cuzat rah nang cuzat rah kannih cuzat kan ral kan ti. CNF CNA midang thong si lo anni hmanh nih sawm kha hel hnga lo. Khakha si ahcun ra ra hmun khat timi kha zathum zali midang buk hnawh si lo kan tuah khawh dih cang. Cun kan ti kho lo. Kan ti kho lo nak cu kan duh ning i thazaang kha kan ṭhawnter kho lo. Mipi lei sinung zeimaw kan tei lo. Mipi hi maw an lung hi midang bantukin an nutai sidat hi an ṭhawng lo tuk hnga ti zong khi ruat ngai khi a hau ve hoih i. Cucaah nan cawlcanghnak khi a tlawm deuh ee vei ee kan thei lem lo ee an timi pawl hi Khakha si. Ah, Kawlram phun lakah a sifak bikmi kan si. Mi lu zong a tlawm bikmi kan si. Cu chungah kanmah nih cu hika hi mah le peng le tlang a ta a singh kha si loin cucu pawl hi kan tam tuk hoi. Kan holh le aa dang tikah midang bantukin miphun pakhat kan si. Vung ti ding hi a harnak hi tampi a um tuk. Kan Chin miphun sining. Tu zong meyong hlai kan kah cuahmah thawngsi phuaisi pung a um ti lo kan ti. Kanmah tein phuaisi pung te Chinland Council, Chinland cozah in kan i sak. Cu hma nih a duh lomi kan um rih. Tlawmpal kan vun lawn deuhdeuh. Mah duhning piuh in kal deuhdeuh ti pawl hi kan sining hi atu hi a lang thluahmah. Kha vialte khai khawm i hihi kan ṭhawn lawlaw lo ahcun kan timi cu si. CNF, CNA hi kan ram politic dothlennak hi kanmah tein zeitik hmanh ah kan cawlcang bal lo. Atu ah neu ṭawhlan nih a chuah. Khah zeitin dah rian kan ṭuan lai? Kan i ti i thong hi kum 20 ah aa teimi Hluttaw kawsale pawl kan auh. Ram chung i uknak a ser cangmi Detandra Uchuyi a phuah CDF pawl kan auh dih. CNF ten. Cutin cun thazaang cak in kal ṭhan u, kal u sih kan timi si. Hlan lio zong cu ve thiamthiam. Kawlram acozah he i chawnnak a rak um. A sing ngai suni puai kan ti. Nai ngai party he mifim mithiam ram chung ram le kan sawm dih hna. Kha zeitindah kan ram le kan miphun caah hin khua kan khan lai. Lai kan rel lai. Kan nih nai ngai suni puai a kal ding kan si. Chin miphun au aw hi kan kalpi lai. CNF au aw lawng si lai lo. Kan ti i kan mipi vialte, mifim mithiam timi vialte au i rian a ṭuanmi kan si. Tuah CNF CNA zong kan i Chinram chungah atu ah Myone Su kan timi pengtlang a um lomi an um maw? An um lo. Cutin cun cucu kan fong cucu Chin miphun a si. Chin miphun ṭuan kan ti lengmang mi cu si. Cucaah kan cawlcanghnak tu cu mipi nih cun aya sayam sibu a kan ti lai. An ti ciocio khi a si ve ko. A ngan le a hme khi si. Kan ton hnga ding kha si. Cucaah kan timi cu free kha rak kan hal. Duh ahcun ram chungah hin ra u law rian kan ṭuanmi hi mit hmuh kut tong i rak kan zoh ko u kan ti i innka kaupi cu kan on. Cucu kan sining kha si. Donglak ah atu ah a kan haltu zong cu ram le miphun caah zalon seh, an duhnak hi tling hram seh ti a duh tuk ruangah a kan halmi zong khi si ko. A kan hal rualrual i kan cak khawhnak caah anmah zong cu tampi ram le miphun caah a thawh vemi zong an si ko lai. Ti zong ka zumh. Chim bantukin ṭuan ve bak. A chim lawng chim lo ti kha si lo. Nihin ah kan ni kan Chin miphun kan caan a si. Kan zalonnak caah atu bak hi chance ṭha bik si. Zeitin ah kan ṭuan ti kho lai timi zong ruatnak tu kha rak kan cheuh law ti kha kan leh. Ka lawm e. Zei ruang cem ah dah 27 in 15 nan van ṭhumh timi a ruang te kha na van kan ruah kho hnga maw? Cu ti nan van ṭhumh hnu ahcun te zeidah thil a kong ṭhe van i phawmi ko hlan ahcun te acu yalat zeidah hmuh ding a um hnga? Kan nih mipi nih hin cun khati nan van thinlung nan van ṭhumhmi kha upat awk nan tlak tuk tiah kan hmuh i kha bantuk ruangah khan cun hriamtlai phu vialte CDF vialte zong CNF he hmun khat te ah ralhrang van dohṭi khawhnak lam ai ong cang lai tiah khan kan van cuanh ve mi si kan tha zong rak tho ngai cio i kha zawn ah khan mipi sinah van hrilhfiah deuh van chim fian deuh na duhmi hna um maw tiah. Hello, ka lawm tuk. A si. Ah, Amyothayi caah cun CNF nih Amyothayi caah miphun caah policy kan thlak cangmi hlei hi cu Kha bantuk si lomi hi cu kan mipi zong siseh, Chinland Council zong siseh, cu tin si deuh seh law kan ti. Zeihmanh el kan tim lo. Pahra kan ti zong ah okay. Theinga kan ti zong ah okay. A chan cu lungrualnak pi nih theihthiamnak hi mah belte ralhrang pawl Sikh Council a mipiat chukcha in kan ram federal democracy kan ser lai. Hi bantuk nainganyi aya policy kan thlak cangmi kha thleng usia ti cu kan duh bak lai. Kha bantuk pawl si lomi principle taktak a si lomi kha cu a poi hrimhrim lo. Pangan ti zong ah okay, pahrang ti zong ah okay, a ṭha. Kan i lungrualnak le kan thawnnak minung Chin miphun kha bantuk amyotha caah kan cak deuhnak ralhrang kan tei khawh deuhnak rian kan ṭuan khawh deuhnak a si ko ahcun innka kaupi kan on ko kha kha cu pi zong khi kan chiah lemmi khi a si lo i taktak ti ahcun mu ṭha tuk ko kan timi khi a si. Hlan lio ah 27 27 kan timi kha cu Hluttaw kawsakhe pawl kha me u to hlan i an tling le hika le ram le miphun caah kaa telmi miphun caah timi hi 27 kan si an ti caah a si ahcun kanmah zong cuti cu si ve ko usih. Kan i timi khi si ko. Atu an vun zoh le an tam tuk e, an tlawm tuk e, zei tuk e ti zong khi tampi bia a chuak. Kha zong kha kan nih nih cu khi biapi bia kan chiahmi si lo. Ah, cuti si ko seh law an ti tikah a ṭha tuk. A poi lo hrimhrim. Kan i lungrualnak deuh rian kan ṭuan khawh deuhnak si ahcun kan ti i zozo ten kan hmuh i kan ti mi khi a si ko mu ka lawm. Mm.